Сӑр, Юбилейный, Новодарницкий тата хӗвелҫаврӑнӑш вӑрри хушса пӗҫернӗ ыраш ҫӑкӑрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ туянакансене кашни уйӑхрах ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӑрӑшать. Ҫӗнӗ продукцие Шупашкарта кӑна мар, республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансем те туянма пултараҫҫӗ. Кун пирки малла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. «Сӑр» ятлӑ ҫӗнӗ ҫӑкӑра ҫӗртме уйӑхӗнчех кӑларма пуҫланӑ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫӑкӑра сутнӑ укҫан пӗр пайне Куславккара палӑртакан астӑвӑм палӑкне ҫӗклеме яраҫҫӗ. «Сӑр» ҫӑкӑра авалтан пыракан рецепта тӗпе хурса пӗҫереҫҫӗ. Унта тулӑ тата ыраш ҫӑнӑхӗ, шыв, чуста тӗпӗ, салат экстракчӗ тата тӑвар ҫеҫ яраҫҫӗ. Салат экстракчӗ ҫӑкӑра ырӑ шӑршӑллӑ, кӑпӑшка тӑвать. Сӑр ҫӑкӑрне икӗ тӗрлӗ кӑлараҫҫӗ: 600 тата 300 граммлисем. Чӗркеме ҫинче ӑна мӗн-мӗн ярса пӗҫернине тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Унта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк логотипӗ те пур. Манӑн асаттепе асанне Хусан окопӗсене чавнӑ чухне хутшӑннӑ. Вӗсене вӑл вӑхӑтра сире йывӑр пулнӑ, ҫанталӑкӗ сивӗ пулнӑ. Вӗсем сӗре тӑрӑшнӑ, ҫӑкӑр мӗнне сӗре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫӑкӑр хакне туйса ҫак завода ӗҫлеме килтӗм. Сӑр ҫӑкӑр пӗҫерни, тылри паттӑрсене сума суни вӗсене яланах асра тытни, палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Сӑрпа пӗрле заводра тата темиҫе тӗрлӗ ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑларма тытӑннӑ. Вӗсенчен пӗри – хӗвел ҫаврӑнӑш вӑрри хушса пӗҫернӗ ыраш ҫӑкӑрӗ. Ӑна та чуста тӗпӗ ярса ыраш ҫӑнӑхӗнчен пӗҫереҫҫӗ. Новодарницкий ҫӑкӑра та ыраш ҫӑнӑхӗнчен шӑтнӑ тулӑ тӗшшине хушса пӗҫереҫҫӗ. Юбилейный ҫӑкӑра хамӑр пултаруллӑ ертӳҫӗ Елена Игнатьевна Бадаеван юбилей ячӗпе кӑларма тытӑнтӑмӑр. Фундук, курага, иҫӗм ҫырли, пыл, ыраш солочӗ ярса пӗҫернӗскер калама ҫук тутлӑ пулать. Ҫак ҫимӗҫсене янипе унӑн усӑлӑхӗ те ӳсет. Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Елена Бадаева ҫӑкӑр заводӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӑл шутра 36 ҫул ертӳҫӗре. Вӑл яланах халӑхшӑн. Ӑна тутлӑ та пархатарлӑ ҫӑкӑр ҫитерессишӗн ӗҫлет, теҫҫӗ ҫӑкӑр завод ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.